Non nanglitum do ke? Chinine. Umananda adung, Umananda kelang nampo dei, nanglang ano. Hello guys, puthot vangthulo neli YouTube channel Harbamon-Po Karbi. Pini abangke netum he, Umananda Guwahati hadi hala Brahmaputra, Brahmaputra arong, aroi along le lason hadi, Inglongso kedo he, mondir kedo he, adak si tung chui dai pu lasi video abang nanglang bom ite dak pen pangcheng na yo. Non la lift lo chetham ni netum, lift, lift. Yo, inghong prong yo. Dak kesang tekang yo. Gari pulo tangte yo, gari te gari, gari te gari lo. Umananda kedamji netum dei, nanglang bom oi. Neli YouTube channel subscribe kelang ta subscribe tha, like, comment pitha dei, Harbamon-Po Karbi, Karbi ta la-an sose kethek abang, thek kere abang pong na. Yo, lata yo, video mona lo ma yo. Jangpi ta je. Kuma. Yo, singke lo dei, chepon lo netum abang, kli lo yo. Bom lo guys, yo, bom lo dei, yo, floating dei lo dei, kedong itu. Level lo sudah lo dei yo. Lihat lo, nggih. Aleng dopik, aleng achepo lo yo. Ya, side abang mate, atum aphan photo thai nai na. Kala abang lang anding lo ne, penang leng pisi photo thai non la la. Laso alam si lang anding lo lake. Ya, side abang dak ke cameraman lo dak ke. Arum mate tovar lo yo. Gerong pipi te kachehok lo pini ke. Yo, Umananda to, oh, lake yo. Oh, pa. ইয়াৰ পৰা যাব লাগিব জাহাজ। Umananda, oh. দলং, এইটো ৰাস্তা দিয়ে আহিব লাগিছিলে আমি। Yo, এইটো এইফালে চাওক। Nangle lo, hok hak yo. Rongpipi ke Brahmaputra alang kachingroi kang le yo. Alang le ke mi ulang ma yon ta yo ke tel hoi li. Hoi Rongpipi. Nang lang chingroi ma? Yo, aram pik lo. Umananda kedam netum ho la, Umananda ke ho la. Laso alang angbong lang se di. Kedo kelang nem pe lo yo. Side atum abang ho la dak nangkanghong ke labang lang chingroi pu amat lang yo yo. Umananda dam abang dei ne bene ho. Non hese ekta gari kedam lang yo tong hong loi po. Te photo de dalo yo, aso jahaz kedam lo yo. Aso abang de Chennai ke pini longle lo penap lo tong. Oh, laso jahaz si dun ni pu. Nonke Umananda kedam de do, Umananda kedam me bon check nonke. Yo, ladak ya. Shivaratri hona me Umananda kedam ke. Shivaratri penang ke Shivaratri pa lo mati de dam lo de lo. Nonke lake kejui. La Dangthebi. Dangthebi kejui aphan lo lake. Arlo hotel dolo, ajat dolo, latrine bathroom sobse dolap lo. Umananda ke jo laso anglong ya. Oh, jo laso anglong ya. Klang pame dalo camera abang danger ma laso anglong alongsi mondir do, thero do, okhi do, ajat do. Daksi kedam pulo non abang bon chek lo abang damde ta. Non lake ne kejui lo ta. Non ne kejui abang. Nening ke-oi lo guys, pini ke Rongpipi aphan dei. Jahaj kethap ani pu van nak le yo. Mane nga Shivaratri cholong ke yo. Tomon kevang soli aram pi guys. La Rongpipi aphan lo yo, jahaj kethapji pu kevan ne. Thap long ante lo ning olak ne pine. Nangning oi ma ye. Maning kethap long. Mane Umanando adi, Umanando kedam ke ejon along 40 toka nan vet, 60 toka lason son ave. Ke lake Shivaratri hu cholo, nong yo vedetlo. Hala abang bon chek tang non Umanando abang. Non ke lake kejui. Amen itum vang putok dok jahaj ke ho lang lo lake puadang thebi. Pajui dampo. Inut along 400 do. Anta 400 ta chethappo pi la hedi. Ai so Yangpi aphan thappo pi la yo. Mama neng ke phodunde telong ke pini longlelo penap ta penap le vang pupak lo. Yo, laso pa kedam le yo, cable box puni pini. Amen chinidetlo ta yo, laso pa kedam le yo. Laso pa chethap nai mo lo. Jahaj chethap nangle la. Ye. Dak lo de ho. Dak pirthe, dak pir. Yo, jahaj arlo aset nangpaklangpo dei. Chok. Jahaj arlo lo lake. Anke lake angsong dam tovar lo. Arlo na lo damlong. Ta lo damdelo dei. Damlo yo. Ke yo. Dak ekdom monit chibui sek titi adim lo. Choneng na neli vanglo he. Laso video abang ke, hala shoot abang ke neli YouTube channel ta monai la-an thek-oi, non ta thekthe he. Tame laso ya kimi ma la-an monai thek-oidetlo. Oh, dak si damlo choneng ke. Hello guys, pini video abang la-an cholo, nangtum ta kecheng pen kejut nanglangdun pon, nangtum ta choro lo lapen te nanglitum jongsi neli video kelang chenglang pulo tangte na neli video subscribe tha, neli channel sitame la-an subscriber pa-ong nang lapen te kecheng pen kejut nanglangdun pon, nangtum ta choro lo. Please like, comment and subscribe tha dei ho. Nangtum ta kardom lo, kurvangthu.